kepada para dewan juri. Sebelum kita mulai, mari dulur-dulur bersama-sama berdoa dan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Semoga untuk latihan pagi hari ini kita semua mendapat berkah rahmat dan hidayah, dan semua akan berhasil apa yang diharapkan. Amin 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 ya robbal alamin. Oke bro. Selamat sore, ini dengan pemilik gantangan Auri BC dengan Pak Tandon. Gimana Pak Tandon acaranya tadi Pak Tandon? Alhamdulillah lancar, dan para penggemar baik Kekek Mania maupun Kicu Mania memang kangen untuk gantangan Auri khususnya, karena kan di Auri memang gudangnya labet. Nah, 2 bulan itu karena masa pandemi itu prei, jadi anak-anak itu antusias sekali karena tahu bahwa di Auri gudangnya labet dari Kekek Mania. Alhamdulillah gelaran tadi sukses. Ini tadi berapa peserta Pak? Tadi kelihatan banyak tadi Pak. Untuk kelas Caicu, Murai Batu full tadi ya. Sama lobetnya. Alhamdulillah 400 Pak. 400 lebih tadi ya, hampir 500-an ya. Ya karena kan saya main G Pak. Oh gitu ya. Jadi luar biasa, karena banyak yang tadi nggak kedungan tiket, nggak sabar akhirnya cari yang lain. Jadi memang saya buat G tapi meludak, alhamdulillah. Oke, Penuh. Sukses terus untuk gantangan Auri ya. Amin BC. amin. Dan sukses terus Raja Wali Terbang Tinggi, sekalian Pak Tandon sebagai ketua Jatim 1 untuk RI ya, Raja Wali Indonesia ya. Oke, terima kasih. Amin, Pak Eko, doanya dan siap. Raja Wali Terbang Tinggi. Terima kasih Pak Tandon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih araunya seluruh kawan saudara, seluruh komunitas raja semuanya, dan seluruh Kicomania semuanya. Jadi aku menemani lakber spesial istimewa di gantangan Auri BC Kenjeran Surabaya bersama Raja Wali Indonesia. Dan jangan lupa bantu like, comment, subscribe saudara kita Eko Bur Channel. Jangan lupa like, comment, subscribe, gratis loh ya. Ditunggu like, komennya. Love you bersama Raja Wali
Indonesia. Komen dan subscribe channel YouTube-nya Ekobur. Oke. Nah,